Tumpi 15, a lian 15, a cik 22nak te ka rak siar ding. Korin kuat khat a tumpi 15 fate 22. Adam ahcun mi hmuahhmuah an thi i, Khrih ahcun mi hmuahhmuah nunter an si ding. Adam sungah cun mi hmuahhmuah an thi. Fate 25nak kan siar ding. Ca Thianghlim in minung hmaisa bik Adam cu minung a si, tiah a ti. Adam neta bik cu nunnak petu thlarau a si. Adam hmaisa cu minung hmaisa bik Adam cu minung a si. Adam neta bik cu nunnak petu thlarau a si. Korin kuat hnih, tumpi 5, a fate 17. Curuangah mi zokhal Khrih sungih a um ahcun sersiam thar a si zo. Thil hlun hmuahhmuah a cemral thluh ih ngai hman uh, ziangkim a thar zo a si. Lumi dika Khrih taw hnaih tu si hi hi a tip piuh in daw ta taw i hawng taw ya duh di, piang le yue khat ning taw ya duh di a tip piuh taw i khatawk ah Kawl Bible in hawng taw ya duh di, piang le yue a timi kha malte a rak leh dan kha a si deuh lo. Ziang ruangah ti si len. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creature. All things have passed away. Behold, all things have become new. Thil hlun hmuahhmuah kha a hloral thluh, tiah hinah a ti. Hitawk ahcun hawng taw ya duh di, piang le yue. A hlun kha a thleng aw si men loin a hlun kha a cem thluh, a hloral thluh ih. Cuvangin mi tu pawl Khrista a um cun thil siam thar a lo ni ta. Thil hlui zongzong a ral vek taw, a ngai ko uh, engkim a lo thar ta. Jesuh Khrih sungah mi pakhat mi a um a si ahcun sersiam thar a si zo, thil hlun hmuahhmuah a cem thluh ih a zatein a thar zo si. Khrih sungah timi te kha, Khrih taw hnaih, in Christ timi te kha ka siar duhnak te a si. Korin kuat khat tumpi 15 fate 22 ahcun Adam ahcun mi hmuahhmuah an thi. Khrih ahcun a ti. Curuangah khanah thil pahnih kan hmuhmi cu Adam ahcun ti le Khrih ahcun timi kha thil pahnih kan hmu. Cumi te kha tuizan ah kan rak zoh ding ka duh. Le thlacamnak kan nei ta pei. Pathian, tuisun caan ah boruak thianghlim ṭha zet nangin in pe ih kan tlanlennak ah accident theinak, minung ṭong ih vansiatnak ton theinak taktak a ummi lakah in humhim ih tuizan caan khalah na thunung zir sal dingin hi hmun ah in ko khawm leh sal. Thlarau Thianghlim in kan sunglam mit in ti vansak awla na thu a si dan vek rori kan theih feng theinak dingah kan thluak ih theih men si lo, kan nunnak rori kan fengnak dingah cun Thlarau Thianghlim ih theihternak lawnglawng in a ngah ruangah tuizan ah Thiang Thlarau in zir aw le in theihter aw. Kan nunnak kan caan na kut ah kan lo hlan lungawi tein Khrih min thla kan cam kan Pathian. Amen. Le zirhnak timi cu suk awk phahphah kha a ṭul ih curuangah kan sut awk phah te, ka vun lo sut ke. Adam paziat a um? Lo, kan thu a bang nawn lo. Ke, kan zaten dunglam tlar pawl kha nu lawng le phuai kha ka vun sut ke. Adam paziat a um? Lo, pakhat tina, pahnih tina. Vote kan la lawlaw ding. Election cu si lo nain Adam pakhat lawng a um a si timi kan kut kan thliar ding. Adam hi pahnih a um a si timi. Ziang khal a si len keimah in si lo, Bible in thu in ṭhensak seh aw. Korin kuat khat a tumpi 15 fate 45 kha mi pakhat in in rak siar sak uh. Korin kuat khat, bung 15, cang 45. Zo in in siar sak thei pei. Ziangahtile Ca Thianghlim in a dam hmaisa cu a nungmi milai a si, tiah a ti. Asinain Adam neta cu nunnak petu thlarau a si. Adam paziat a um. Kha si Pathian thuzir a ṭhatnak cu. Adam pahnih a um. Kha kha Baibal in zirhmi a si. Adam hmaisa le Adam neta. Hihi a poimawh lutuk lawmmam. Adam pahnih a um ti hi Baibal in in zirh. Cui Adam pahnih a ummi kha mi zokhal pakhat khat thawn kan pehzom aw. Hmaisa thawn maw kan pehzom aw, neta thawn timi a thupi bikmi a si. Pathian cun kan tuahmi a zoh lo ih, mizan kan rel zo veng, kan tuahmi kha zoh loin zo thawn kan pehzom aw timi kha a zoh sawn. Hi Adam hmaisa thawi a pehzom awmi pohpoh cu Pathian thawi a ṭhen awmi an si. Ziang ruangah tilen Adam parah Pathian a lungkim nawn lo ih, Eden ihsin, Eden dum ihsin a dawi suah zo ruangah Adam hmaisa thawi a pehzom awmi pohpoh cu duh khale duh lo khale Pathian thawi ṭhen awmi an si. Adam neta thawi pehzom awmi lawnglawng hi Pathian hnen thleng ding cu an si. Cui Adam hmaisa le neta ah khan hmaisa maw um hmai deuh neta? Neta. Adam hmaisa maw um hmasa deuh neta? Neta. A neta kha um hmaisa nain ziangah neta tiin a ko si pei si le? A um hmaisa lomi kha cu khuimi um hmai deuh a si le Adam hmaisa cu zo a si? Adam. Adam hmaisa. Adam hmaisa cu zo a si? Adam. Adam, leilung ih tuahmi Adam si lo maw? Adam neta cu zo a si? Zo a si? Adam neta cu Jesuh Khrih. Baibal in Jesuh Khrih Adam neta tiin a ko. A si ahcun Adam neta maw um hmai deuh hmaisa? Ke. In hringtu kan nu le maw um hmai deuh kanmah? A lo hringtu na nu maw um hmaisa nangmah? Kan zaten? Hringtu nu. Kan lungkim thluh. Jesuh Khrih maw um hmai deuh Mary? Jesuh Khrih. Jesuh Khrih. Mary hi Pathian nu a si maw? Si lo. Ziang ruangah a si le Jesuh kha Pathian a si maw? Si. Jesuh kha Mary in a hring maw? Si. Hring. Jesuh cu Pathian a si maw? Si. Si. Cu si ahcun Mary cu Pathian nu si maw? Si lo. Mary in Jesuh a hring si lo maw? Jesuh hi Pathian a si maw? Si. Si e. Fapa Pathian, Jesuh Khrih Pathian. A si le Mary kha Jesuh ih nu a si ahcun Pathian nu teh a si maw? Si lo. Ziang ruah si lo ding? Zoh uh hinah Pa Thang timi um. Pa Thang pa cu Pu Sung ti a si. Thimnak ah Pa Thang kha tlawng sayaci a ṭuan. A si le Pu Sung kha Pa Thang pa ti khalin ka sayaci pa ti khalin a ngah maw? Ngah maw? Ngah. Cu si ahcun Mary ih fapa cu zo si? Jesuh. Jesuh cu Pathian a si maw? Si. Curuangah Mary kha Pathian nu a si maw? Si lo. Himi si theih a poimawh tukmi cu. Ziang ruangah Jesuh ih nu cu Mary a si ko, Jesuh cu Pathian a si, ziang ruangah Pathian nu kan ti thei lo. A Pathian sinak kha Mary ih hrinmi a si lo, minung a sinak lawng si Mary in a hrin thei. Pathian a sinak ah cu Mary a um hlanpi in a um maw? Um. Cuih ruang Pathian nu a si thei lo. Ti kha. Cuih ṭongkam tete kha ralrin a ṭul ngaingai. Le cumi ah a si le Adam hmaisa timi cu ziang a si ti a si len, mi hmuahhmuah in hringsor tu, ci in thlah tu, kan pa bik, ziang hi kan pa, felnak hi kan pa maw, sual hi kan pa? Sual. Sual hi kan pa, duh khale duh lo khalen, mi hmuahhmuah sual in thlukpitu, in hringsortu a si Adam. Cui Adam cu leidip ih tuahmi a si. Ke, a ṭha lutuk. Pathian Pathian in Adam a rak sersiam lai ah khan tumtah a nei. Pathian in minung a sersiam tummi hi ṭha tein kan ngai ding ka duh. Pathian in minung a sersiam tummi hi a tlusia thei dingmi, a tlusiatu ding, a thinnatertu ding, amah titsa phohsantu ding, Pathian phatsantu ding minung hi si maw? Khavek minung si maw Pathian in sersiam a tum? Asile Adam cu Pathian a phatsan maw? Sia cu Adam vek hi si maw Pathian in a sersiam tummi? Sile sersiam maw? Pathian ih sersiam a tummi cu zo vek minung? Amah sunlawi thangṭhattu si lo maw? Ziangtik lai caan khal ih Pathian par ih rinum titsa phoh dah lomi si maw? Si maw? Si. Pathian hrangih rinum zet ih nungmi, Pathian phatsan dah lotu ding, sual ih tlu menmen lo ding, Satan ih thlem rero khal ih nehtu ding, khavek minung si Pathian in sersiam a tum. Cuvek cu Adam ah a kim maw? A si ahcun Adam vek hi si maw Pathian sersiam a tum? A si le sersiam maw? Sersiam fawn. Ke, a si ahcun kha, ka lo sut ding. Olte, Adam kha Pathian in a sersiam tum tikah amah thinnater saltu ding, amah tluksan ih amah phatsan men ding ih sersiammi a si lo. A hrang ih rinum, kumkhua ih rinum ding ih Pathian ih sersiammi a si. Asinain a rak tlusia. Adam kha Pathian in sual nei loin maw a tuah, sual thei loin? Sual thei loin. Adam kha sual thei lo ding ih tuahmi, sersiammi maw si, sual nei lo? Sual nei lo. Adam cu sual nei lo maw, sual thei lo? Sual nei lo. Sual nei lo, sual thei a si maw? Si. Dunglam pawl an ṭong lo, an khuaruahhar ti hin an um ih, an vun sim bet ding. Adam kha sual nei lo, sual thei maw a si, sual nei lo, sual thei lo? Sual nei lo, sual thei ṭha lutuk. Asilen Jesuh Khrih leipar ih taksa thawi a tlanlen lai ah khan maw? Jesuh Khrih taksa rori leipar ih a tlanlen lai kha Adam sual ih a tluk hlan thawn danglamnak um pei maw? Um lo. Adam sual ih a tluk hlan dinhmun le Jesuh taksa rori leitlun ih a tlanlen lai kha danglamnak um pei maw? Jesuh teh sual a nei maw? A sual thei maw? Jesuh kha Adam cu sual nei lo, sual thei kan ti si maw? A sual teh sual maw? Sual. Jesuh teh leipar ih taksa thawi a tlanlen lai khan sual nei lo maw si, sual thei lo? Sual nei lo, sual thei lo. Sual nei lo, sual thei lo. Adam cu sual nei lo, sual thei kan lung a kim thluh. Jesuh teh sual nei lo ti tiang kan lung a kim. Sual thei lo maw a si, sual thei? Sual thei. Sual thei. Ṭha lutuk. Okay. Adam cu ziang ruangah sual nei lo ih sersiammi a si nain sual thei a sinak? Sual nei lo pa kha, sual nei lo rori Pathian ih sersiammi Adam kha ziang ruangah sual thei a si? Okay. Adam kha Pathian ih a sersiam lai ah zaza minung sinak a nei maw? Nei maw? Nei. Vancungmi a si maw? Si lo. Zaza minung sinak a nei. Asinain amah Pathian sinak a um maw? Adam in minung sinak lawng maw nei, Pathian sinak teh a nei maw? Nei lo. Jesuh Khrih leipar ih a um lai ah khan zaza minung a si maw? Si. Si maw? Si. Cuvek thotho in zaza Pathian sinak teh a nei maw? Nei. Curuangah Jesuh cu sual nei lo lawng maw si, sual thei lo? Sual thei lo tiang. Sual nei lo, sual thei maw? Sual nei lo, sual thei lo. Jesuh kha. Sual nei lo, sual thei. Sual thei lo. Adam cu sual nei lo, a rak sersiam tirah sual nei lo pa kha sual thei a si, a sual kha sual reng. Thlemnak a tong maw, Adam? Voiziat a tonnak ah a sual? Voikhatnak ah tlu hngal maw? Jesuh teh thlemnak a tong maw? Thlemnak in a thamban maw? Curuangah Jesuh hi sual nei lo lawng maw si, sual thei lo teh si maw? Si. Si maw? Si. Si e. Jesuh Khrih cu a si le thlemnak a ton si, thlemnak a ton ciah kha si a sual thei lo zia ti lang deuhdeuh tu. Ziang ruangah? Pathian sinak a nei. Pathian sinak amah khan famkim a nei tel. Adam cun minung sinak lawng a nei i Pathian sinak amah ah a nei tel lo. Jesuh Khrih cu minung sinak lawng a si lo, Pathian sinak famkim khal a nei. Curuangah Jesuh cu minung famkim, Pathian famkim a si ruangah sual nei lo men a si lo, sual thei lo a si. A si le ziangah so thlemnak a ton? Thlemnak ton hi sual a si lo, thlemnak i luh lawng kha sual a si. Tuisun ni zumtu kan nunnak khalah thlemnak kan ton tiang men khi sual a si hrih lo. Thlemnak hi in neh ciah khi sual a si. Ngaingai cun thlemnak ton tla cu leilung tlun kan nun sung kan tong ding. Pathian mi ṭha ṭha lan tong thluh a, Jesuh lala hman in a tong a si nain thlemnak a ton kha a sual hrih lo. Ziangahtile sual a tuah lo. A ton cu a tong nain thlem thei in a um cuang lo. Thlemnak tong si, thlem thluk thei lomi khi sual a si maw? Si lo. Cu lo i thlemnak tong lo ding sehla cu leilung tlunah thlemnak ton lo ngah lo. Thlemnak tong pohpoh hi sual a si hrih lo. Thlemnak hi in neh kha si sual. In neh cuang lo ahcun kan dinhmun khaisangtu sawn a si. Thlemnak tong loin thlarau lamah Pathian mi a cawisang thei lo. In cawisan duh le thlemnak nasa tak kan tong deuhdeuh si nain thlemnak hi in neh lo i piang in cambuai kan ong. Adam cu cambuai sung maw ong? Sung. Jesuh teh ong maw? Ke? Ṭha lutuk. An vun zoh hrih ding. A si le Adam sual nei lo kha misual i a cannak dingah ziang a tuah ṭul? Adam misual lo pa kha misual i a cannak dingah tuah ṭulmi a nei, ziang a tuah ṭul? Sual a tuah ṭul si maw? Si. Pathian dan a pahbal ṭul si lo maw? Si. Cu lawnglawng ah misual ah cang ding si lo maw? Si maw? Si. A um men kha misual a si maw? Si lo. Si lo. Dan a pahbal, Pathian dan a pahbal hnu lawng misual ah cang. A si le nang le kei te misual kan sinak dingah ziang kan tuah ding? Sual. Kan sual cia. Ziang kan tuah ding? Tuah ding a um maw? Um lo. Um lo. Nang le kei cu cui sual i tlu zomi Adam i hrinmi kan si ruangah kannih cu tuahnak ruang i misual si loin sinak hrimhrim i misual kan si. Adam cu tuahnak ruangah misual ah a cang. Kannih cu tuah ruangah si loin sinak hrimhrim i misual cia kan si ruangah sual tuah lo i um thei kan si lo. Lo ah kan cang. Le cui Adam cu mi hmuahhmuah i ziang si? Pa. Ka duh lo, Adam in si kha a si ve lo tiang ah lo. A si le Jesuh te lei dan in a rung piang maw leitlun ah? Piang. Mary pum sungah thlakua um maw? Mary hnawi fawp maw? Fawp e. Bible in na hnawi fawpmi le a lo paitu nau inn a neitu nu cu thluasuah va co em, a ti. Jesuh in cu hnakin Pathian thu a thei i a thluntu pawl hi mi thluasuak an si sawn a ti kha. Curuangah lei dan rori in Mary in a pai ve. Asinain ziang ruah Adam sual amah a um lo? Thlarau Thianghlim. Sual ci thawi paimi a si lo. Thlarau Thianghlim in mipa thisen tel lo i a paitermi a si. Curuangah Mary ah sual a nei, Mary in sual a nei maw? Nei lo. Nei e. Mary hi sual a nei maw? Nei e. Nei e, Adam cithlah a si ve si. Sual nei lo sila, Luke a tumpi 1 fate 45nak ah, ka nun in Bawipa thangṭhat, ka thlarau khal i rundamtu i parah a lungawi a ti. Ka thlarau cu i rundamtu i parah a lungawi ti ruah. Mary hi ziang a si? Rundam comi a si. Ziang ruah rundam a ṭul? Sual a nei ruah pante. Jesuh rundam a ṭul maw? Ziangah? Sual a nei lo, amah kha rundamtu. Mary cu rundammi a si. Ziangah ruah rundam ṭul? Sual a nei ve ruangah tinak a si. Zuah in ka ti lo, Mary kha fiafir ka ti lo, sinain sinak sual, Adam i sual thisen kha a nei ve. Curuangah Adam i sin sual thisen suahpimi pohpoh cu runsuah ṭulmi kan si maw? Si. Cu si. Cumi kan ti ruah, saya pa ra ih Mary zu a in a ti, an ti, ti vek tla nan ti kei, Mary zu in ka ti lo. Ruk a ruk, fir a fir ka ti lo. Maw? Damiah ṭaih khal ka ti lo, sinain cuvek a tuah lo ding. Fala hi thianghlim Pathian ṭihzahmi a si, sinain amah ah ziangtluk ih Pathian ṭihzahmi si khal sehla Adam sual a nei ve. Asile ziangruangah a paimi Jesuh in a nei lo? Ziangruangah Mary in Jesuh a pai si khaw? Mary in sual a nei a si ahcun ziangruangah a paimi Jesuh in nei lo in a um thei? Sual ci thawi tuahmi si lo ruangah. Sual ci thawi tuahmi si lo ruangah. Nang le kei cu ziangruangah nun in pai sual ci kan pianpi? Kannih cu mipa le nunau thisen tonawknak ruang ihsi a ra suakmi kan si. Curuangah Baibal in mipa pakhat ih ruangah sual leitlunah a lut a ti, mipa ruangah. Curuangah, he kan zoh ding. Curuangah Adam timi cu mi hmuahhmuah ih kan pa in hringsortu a si. Ziang ih kan pa ti le felnak ih kan pa a si maw? Si lo, sual camsiatnak ih kan pa a si. Cuih Adam ah Pathian lungkimnak a neih nawn lo ruangah Pathian in Adam thar in pek. Cu in pekmi Adam thar cu zo a si? Leilung ih tuahmi a si maw? Si lo. Ke, hinah malte kan vun lut ta ding. Himi hi a poimawh lutuk. Adam ih a tluksiatnak ruangah hin minung hrangih Pathian ih tumtahmi siatsuah in a um maw? Adam sual ih a tluknak ih ruangah minung hrangah Pathian in tumtah a nei si khaw, kha hmuahhmuah kha Adam ih tluksiatnak in a siatsuah maw? Siatsuah. Siatsuah? Siatsuah maw? Minung a rak sersiam tikah Pathian in tumtah a nei. Adam hmangin leitlunpi thluasuah pek, leitlunpi thluasuah coter kha Pathian in amah Adam hmang ihsin leitlunpi amah thawi pehzom awknak neih ding kha a rak tumtahmi a si. Asinain cuih a tumtahmi cu Adam parah a kim thei lo. Ziang ruangah? Sual nei lo pa asinain misual ah a cang. Pathian ih sersiam a tummi minung cu amah phatsan dah lotu, sual ih tlu lotu, Satan ih thlemnak men ih tlu lotu ding, Pathian hrangih rinum ih kumkhua ih dingtu ding, nungtu ding kha Pathian in minung kha vek cia si sersiam a tum. Asinain Adam cu cuvek a si ban lo. Asile ka lo sut ding. A si, Adam kha Pathian ih tumtahmi vek cia minung a si theinak dingah ziang a tuah a ṭul? Tuah dingmi pakhat a nei. Cumi cu rak tuah sehla cu amah khan Pathian tummi a kim ding nain. Ziang a tuah a ṭul? Ziang e? Ziang a tuah? Nupi thu. Nupi fel nei ṭul e, aw. Tuihsun ah tarin pakhat ka thei. Zangiat pa hi cu kan ṭha tuk lawmmam ih nupi sukso ih mawn thei lomi pakhat hman kan um lo an ti. A hmaan maw? Cucu anmah in ruahmi ho maw? Keimah ka tuah cawkmi si lo. Na zum lo le ka tet ti hlah nu. Ziang in ti an ti, ziang ti son lo ti ka ti, hna kan ṭuan, kan ṭuan ih off day a si le, off day lo ni nau ka um tam tuk, nang na off day a um thlang aw, an ti lala an ti. A hmaan maw? A hmaan maw? A hmaan ko ding ka zum. Cule nan pa pawl cu sute nau nan um maw ka ti. Um e, kan fate cu kan duh tuk si an ti. Nupi kan ṭih ruang a si lo, fate kan duh tuk ruangah an ti. A mawi ve nasa. Khua pakhat pa an nu kha kawk ringring cu, a kawk le kawk men lo in tlan aw ti ringring. An nu a thinheng tuk ih kawk tawk seh, tlan aw mi ti ringring. I kawk ko aw, nun i sim aw, na nupi ka si, ka theithiam. Malte thukam el awk tite tlan aw mi ti ringring. Tawk seh, nangmah thawi ṭhen awk hi ngam lo ah mawi ruat. U le nau sung le khat nei lo ah mawi ruat. Ka tlan tuk ding a ti, Jesuh in hnipuan a lak ih bek ah san, san, san. Man, cun, ha, tu rori ka suak ding, ka tlan ding. Tlan aw i ti si lo maw? Pa cu ṭong nawn lo. Ṭong men, tlan aw i ti si lo maw? Ṭong aw. Ṭong nawn lo. Nu suak zik bek khai. Ka suak rori ding tu ai. Ṭong aw, tu na ṭong ni kha ṭong sal aw. An pa in, he, Ṭong cu i fian ciammam, pacang kan ṭong nawn lo cun kan sir aw tinak si ko ual. Cuvek nawn ding khin ka lo hmu. Curuangah nu pawl, nan pa nan lo kawk ciammam, nan thinheng ih nan tlan zik taktak ih ṭong lo tein um cun an sir aw ti kha thei mai uh. An kai, "Na sir aw maw, na sir aw maw?" ti kha sut a ṭul lo. Le Adam kha Pathian ih tumtahmi vek ciah minung a si theinak ding tuah dingmi pakhat a nei. Cucu ziang si ti len, sia le ṭha theinak thingrah rak ei loin nunnak thingrah sawn cu ei sehla thi loin kumkhua in a nung ding ih sual thei nawn lo, Satan ih thlem thei nawn lo, thlem rero khal ih neh thei nawn lo mi a cang ding nain, nunnak thingrah sawn ei loin a sia le ṭha theinak thingrah sawn a rak ei tikah Pathian tumtah a ṭhelh maw? Ṭhelh. A poi tuk kha khan lam a pial. Curuangah Adam thar in pek tikah Pathian in ziang a ti? Jordan tiva ih ti a pil lai ah van ihsin, "Himi hi ka fapa a si, a parah ka lung a kim tuk a si," a timi cu Adam hmaisa Pathian a ṭong lo kha vekin a sersiam ih a zoh ih ṭha cu a ti nain, "Hi ka lung a kim tuk, ka fapa a si," a ti lo. Adam neta par lawnglawng ah, Jesuh Khrih par lawnglawng Pathian in ka lung a kim, tiah a ti. Ziang ruangah Pathian in a sersiam tumtahmi minung cu zo ah kan hmu ti len, Jesuh Khrih lawnglawng ah khan a rung lang. Jesuh cu thlemnak a tong maw? Tong nain Adam bangin sual ah a tlu maw? Lo. Nehtu a si. Khavek minung nehtu kha si Pathian in a duh. Ziangtik lai khal ih sung ringring, thlemnak fate hun le a hi ka ti sual, den ti khan deuh lo hi. Kan dong ih khavek ka ton kha, ka sir aw tuk, Pathian nun simnak lo ri ti ka thei fiang kha. Ka sir aw tuk, kawhhran pawl, fellowship pawl, zumtu pawl, thlacamnak ruangah si ti ka rung um sal. Palki in kaih tla kha maw? Ka sual tuk ruangah keimah sung ruang Pathian vuaknak si. Kawk fang le boruak a thian ih a kel te thil a feh le mah kel le bawr lala. Tawk fang le phawk ti vun ton. Kan tuk ka cu ka khan menmen, tu cu ka khan taktak. Cuvek tein um maw? Curuangah khavek minung an um tam tuk le ziang an ti, an ṭai piang in a mitthli a hun ve tein a kel le bawr ah cang ding ti khan bawhcia. Tuizan ah Adam neta cu Jesuh Khrih a si. Ziang ruangah Adam neta Pathian in in pek? Ziang ruangah Adam neta pek kan ṭul? Adam hmaisa in Pathian tumtah a rak ṭhelh ih zin pek a zawh zo ruangah a cithlah hmuahhmuah lamzin pek in zawhpi maw? Zawhpi zo. Cuih ruangah lamzin dikah Adam in in hruai thei nawn lo. Curuangah le Adam sual ih a tluknak ih ruangah hin minung hrangih Pathian tumtahmi siatsuah in a um maw? Adam a tluk ruangah Pathian ih minung hrangih tumtah a neihmi kha siatsuah in a um maw? Pathian tumtahmi hi Adam ih tluknak hin a siatsuah maw? A siatsuah lo a si timi kan vun kan thlir ding. A siatsuah tuk pan te timi. A ngaihnak ka thei lo timi te. Thu ka lo sut ding ih ka sutmi ah khan a phi a um cih ding. Adam sual ih a tluknak hin minung hrangih Pathian tumtahmi a siatsuah maw a si? A tumtahmi ti hlawhtlingtu ding Adam kha a siat sawn. A tumtahmi a siat maw? A tumtahmi hlawhtlingtertu ding Adam kha hman a tlak nawn lo. A tumtahmi kha a siat a si lo. Pathian a cancel cuang lo, a kel tein minung hrangah tumtah a nei. Asinain Adam hmang ih famkimter a theih nawn lo. Adam kha famkimtertu dingah hman a tlak nawn lo. Ziangahtile Satan dungthlun in sual ih a rak tluk zo ruangah, cuih ruangah minung hrangih a tumtahmi famkimtertu dingah Adam thar in pe maw? Pe. Asile cuih Adam thar in pekmi Jesuh te Adam hmaisa bangin thlemnak a tong maw? Tong tuk. Asinain thlemnak in a neh maw? Neh lo. Cuih ruangah a si. Pathian tumtahmi a parah kim. Cumi cu Pathian tumtahmi ti hlawhtling. Curuangah tuizan ah vanram kan kainak ding, hell ram kan tlaknak ding ih a thupi bikmi cu Ziang na tuah, na ṭha maw, na fel maw ti hnakin zo thawn nan pehzom maw timi kha si. Adam thawi nan pehzom aw pohpoh ahcun Pathian thawn khatlam ral, Pathian hrangah mikhual na si mai. Pathian ih duhnak cu zo lawngah um thlang, Khrih lawnglawng ah. Hihi ka fapa, a parah ka lung a kim a timi cu Adam si loin zo. Curuangah Pathian ih lungkimmi, cohlanmi kan si venak dingah cun ziang a ṭul? Khrih sungih kan um lawnglawng ah Pathian ih cohlanmi ah kan cang ding. Keimah te hi Pathian ih cohlang thei lo, ziangtluk ka fel ka le a cohlanmi Khrih sungih ka um lawnglawng ah cu si. Lumedika Khrih dawh hnaih ti si ti hlim. Mi pakhat kha cu Khrih sungih a um ahcun a tinak kha ka si. Curuangah a poimawh tukmi a si mi hi. Tuihni ah Adam sungah si nawn loin Khrih sungih kan um ding hi Pathian in pe, Jesuh in pe tikah in pe menmen lo. Ala, mithi tla kai tho thei, mina tla damter thei kan ti men dingah in pekmi a si lo. A sungih kan umnak dingah a si. Ziangruangah ti len hi Adam ah Pathian lung a kim nawn lo ih Adam thar in pek ruangah in rak cawm ta uh. Adam sungah cun mi hmuahhmuah an thi a si. Zo sungah? Adam sungah. Curuangah Adam thawi pehzom awmi pohpoh cu an thi. Zo hmaiah? Pathian hmaiah. An thi timi ziang tinak? Pathian thawn an ṭhen aw tinak. An sai aw lo tinak. Ṭhen aw timi cu nupa an ṭhen aw kan ti le ziang tinak? An sai aw nawn lo tinak. An ṭhen aw nain an um tlang ringring ti vek a um dah lo. An ṭhen awk hnu ahcun kha nu pawl ralring aw, nan ṭhen aw pang ke. Nupa an ṭhen awk hnu rengreng ah nu bik in ṭhimte pakhat khal pa in i ta, ka ta ti theinak pakhat hman a nei nawn lo. A piuh. Ṭhen aw timi cu sai aw nawn lo, thei aw nawn lo, pehzom aw nawn lo tinak. Curuangah Adam in thingrah a ei ve ten, zo thawn an ṭhen aw? Kan zaten? Pathian thawn an ṭhen aw. Pathian thawi an ṭhen awk hlan ih hrinmi maw kan si, an ṭhen awk hnu ih hrinmi? Curuangah an ṭhen awk hnu ih hrinmi kan si ruangah duh khal le duh lo khal le Pathian thawi kan rung suah ve ten ziang cia? Ṭhen aw cia in kan rung suah. Cucing cun kan khawm maw? Pathian kan thangṭhat maw? Biakinn kan feh maw? Feh. Asinain Pathian thawi a hramthok ihsi ṭhen aw cia cing ih biakinn feh rero cu santlaihnak a um lo. Fel zetin khui ah hell ah titsa sisi ngai e pi. Fel tak ih hell ram thlen a theih maw? Sual tak ih hell ram thlen teh theih maw? Thei. Khuimi a ṭha deuh? Zianghman ṭhatnak a um lo. Ke. Sile ka lo sut ding. Kan Laimi cithlahtu kan pu bik kha a tlangval lai ah rak thi sehla khui ah kan um ding Laimi pawl hi. Kan Laimi ci in thlahtu kan pu bik kha a tlangval lai ah rak thi sehla tu ah Laimi pawl hi khui ah kan um ding. Ziangah an i thi ruang kan um lonak ding? Ziang ruang kan um lo ding? Cithlahtu a um lo ding. Curuangah amah a thih a si le Laimi hmuahhmuah khal a ci in in thihpi thluh ding tinak a si. Curuangah Laimi cithlahtu ka pu bik le kei ka sai lo ti a ngah lo. Ṭhimnak ah Laimi in cithlahtu kan pu bik kha a vanglai ah Kawlram pumpi ih siangpahrang rak si sehla, tu ah Kawl kut hnuai kan um cing khin ziang kan ti aw ding? Chin lam sawk ah ne no, man ke pio le pio me su. Ngaruah bayi na miu be no. Kan ti ke, kan ti pei maw? Ti ding, mi kut tang ih um rero cing khan bayi na miu be, kan ti thotho ding. Cule kha kan pu bik Laimi ci in thlahtu kan pu bik kha tarawng sa si sehla, nang hi taṭhi si awla, mi ziang lo ti ding, tarawng sa ci thlah an lo ti thotho ding. Nangmah cu tarawng sa na si lamlam lo, asinain na pu bik kha tarawng sa si ahcun tarawng sa ci thlah an lo ti thotho ding. Curuangah ka pu ih sinak le kei ka sai lo ti a ngah lo. Cuvekin Adam hi mi hmuahhmuah in hringtu a si ruangah Adam le kei ka sai lo ti a ngah lo. Thimrah a ei lai ah kannih kan rak ei ve lo, taksa in kan ei lo nain a ci kan rak tel zo ruangah ei tluk in Pathian in hmu thotho. Curuangah Adam lawng puh hlah. Adam ih thimrah ei cu ngaltipa in a hua tuk ih Adam cu rak um seh, hreipi in ka cek that ding a ti. Adam ruah, Adam ruah ti lawnglawng a ti. Asinain khakha Adam puh ding a si lo. Tuini ah kan duh khale, duh lo khale, a sinak kan ṭawm zo. Cui Adam ih a ummi pohpoh cu Pathian thawn an ṭhen aw. Adam sungah kumkhua nunnak a um lo. Cui ruangah khawm aw rero cing khalin kumkhua nunnak nei cuang lo. Adam ih ummi pohpoh cu an lamzin ah ziang a um? Anmah cun hell tla dingin an ruat aw maw? Ruat aw lo. A tum te an tum maw? Hell ram feh hi tum hran a ṭul maw? Tum vakvak te a ṭul maw? Ṭul lo. Tum lo cing ih fel tak ih thlen a theih maw? Ka thlennak ding ka thei fiang ti kha mizan ah kan sim zo. Satan le a fim tuk ih Adam sung hi a rak kau tuk fawn ih mi in ka um ti hman an thei lo. Leilung tlun pumpi tian thawng in um sehla, thawngtla kan si ti kan thei aw kem? Leilung tlun pumpi tian thawng in um sehla, thawng inn sungah ka um ti kan thei aw pei maw? Thei aw lo ding. Ziangah? A kau tuk. Curuangah Jesuh in ziang a ti? Hloralnak lamzin cu a kau. A zawhtu khal an tam. Ziangah? Tu ih hloralnak zin ka zawh rero ti hman an thei lo. A kau tuk ih an thei lo. Curuangah na lamzin kha ṭha tein zoh sal aw. Hi Adam ahcun hloralnak zin. Cule ka ti zo vekin Satan hi a fim tuk ih kha Adam sung ih um ciocio kha khaan te a ṭhen cu. Bukdah khaan, milem khaan, zu khaan, cross thawn a ummi biakinn. Hitawk lam in, Aru, Aru, ti, Allah. Ananda Satyaula, na, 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 da, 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 da. Anmah biaknak ah an lungkim maw? Kim tuk. Kannih hi in daw maw? In upat maw? Ziang khalah in ruat, in neih cuang lo. Anmah biaknak sawn hi kannih ai in ṭha sawn in an ruat maw? Ziangah tile Satan in nanmah so ṭha sawn, Khrih tian tla ziang khan si cuang lo. Ka inn ka na le tam tuk. An buai hni hni. Ba mahmah ho pu ti. Anmah biaknak hi ṭha sawn an ruat. Zianghman an nei ve lo. A cu kannih le kan hei zaangfah. Cun hitawk ah len. A mak zet cu hitawk le hitawk hi an tong aw thei lo. Hitawk sawn ah hin lungrual takin an tong aw thei. Tuizan cu, ding ya ro, nga pe me, ma pe ne, no? Nga pe me. Ma ne chin ne pe le, no? Ma pe ne, ma pe ne, sung ba. Chan, chan ne, ma pe ne, ma pe ne. An rual rem aw thei zet cu, hinah cu. Cule a caan caan le khui ah an feh. Hitawk lawmmam ah cun va feh lo. Hinah an feh ih an kom an hnul ih Christmas a vung nai hrawng cun an phur thar kha ziang an ruat aw. Piang thar ah zu innak ding paisa an nei nawn lo le an piang thar men. Curuangah minung tampi cu maw in rak cawm ta uh, Pathian in Paul hnenih a ṭongmi kha ka zaangfahnak na hrangah a tawk. Khatawk hi ka zaangfahnak na hrangah a tawk. My grace is sufficient for me. Ka zaangfahnak na hrangah a tawk timi Korin kuat hnih bung 12 cang 7 cang 9nak lam ih a nganmi kha. Khatawk hi tawk timi sufficient timi ṭongfangte kha a Greek ṭong umdan ahcun ziang thawn maw ka ti len. Dawr ah na feh ih angki na ṭhitter ih nangmah na tawk na fit sai tawk ciahciah te khan. Cutikah na khonfi ih na thinlung khal a nuam. Minung hi hnipuan phor lutuk kan hruh ti vek maw? Tet lutuk ti vek si maw? Kanmah thawi kaih lomi kan hruh len kan hitawk hi kaih lo tuk hin kan thei aw ih mi hmai din khal nuam kan ti lo. Sinain kanmah fitsaih te, kanmai duhdan te, sitmen ciah te kan hruh ngah si len kanmai thinlung um khal a nuam maw? Nuam, confidence in pe. Cuvekin ṭhimnak ah na angki kha a ban hi lam cu a tawi, hi lam a sau ti vek sisehla, Kha kha a kaih lo. Na hruk tawk ciahciah na hruh tikah zoh na nuam, nangmah tla nuam na ti. Cuvekin ka zaangfahnak na hrangah a tawk a timi kha khavek ṭongkam a si. Cuih ruangah Pathian in minung cio hi a zaangfahnak in in enkawl thluh ih lenter tlak lo pa malte paisa vun sinpi pho pian cingcing vek tla cu an kut sung ih paisa um lo ko ih tuah tla khi thiam lutuk. Ziangahtile an vun sinpi deuh le an pho pian cingcing cu ruah, sinpi deuh ih pho pian cingcing pa tla cu a hrangah sinpi lo kawr hruhter kha a ṭha sawn. Dam vete ih zu in ringring pa khal dam thei nawn lo ih cuap nat pek tla khi Pathian a thiam tuk. Ziangahtile a dam le zu in a hmang tuk ti a theih ruangah in thei lo ding kawr a hruhter. Pathian hi a thiam tuk. Zo, hrekkhat tla cu maw? Kan sinpi lo ruang ih in lo fangfang, khilaitu kan neih lo ruang ih in lo men, paisa remcaan le khilaitu kan nei piang ih khawm tla khawm ding, in tla in phah phah ding ti men. Dam deuh le sinpi deuh le biakinn pal thei nawn lo, harsat ton caan lawng ih Pathian ko naih. Cuvek hrangah cun harsatnak kawr an hruh kha an hrangah tawk cia. Nomnak kawr hruh ci an si lo. Curuangah Pathian in kanmai tawk cio ho kha an hruhter. A thiam maw? Malte dinhmun a vung ṭhat vete ih ruamkai ciamam, kawrawk ngal ciamam, mi nautat nei pawl tla cu thlak ih a thlak tuk dih tla khi sannak kawr hruh an tlak lo ruangah thlaknak, niamnak kawr kha Pathian a hruhter tuk dih. Cucu an tawk cia. Nangmah khal na innsang khal vun ruat awla kan tawk cia ko in hruhter rero. Cucu kan hei duh lo lai, sangmai mai tawk kha kan hei soisel ciamam. A thitu lamlam, Pathian lamlam kha kan hi vuivai ciamam. A ngaingai cun ka tawk fang cia si hruhter ti kha kan thei thiam. Malay thlen khal ih fim tum cuang lo. Kawlram um le aa deuh deuh. Malay thlen khal ih fim tum cuang lo. Khui hnik chance ka nei. Kawlram ah cun nikhat ah ka lo sim ding. Laitlang cu a zia deuh. Cu hman cu lettama na thiam ih saya lawlaw na ṭuan thei le tu cu hlawhman tla an kai ih nikhat ah 15,000 hrawng na hlawh thei ding. Laitlang ah cun Kawlrawn ah cun ngah cuang lo. Payan le lettama mi dungthlun hrawng si cun 7,000 bak na ngah lo ding. Kawlram 7,000 cun zianghman a lei thei lo, arsa cuai khat lawng. Ti duhmi cu hitawkah kan har nan ti nain hnaṭuan man a um lai. Curuangah chance na neihmi te hi hmang thiam aw. Taima tein na um sungah hin hna ṭuan aw. Hiti ringring in Malay tla hi um lo ding rak zoh uh. Kan van a siat, nan van a siat pang ahcun refugee program an khar ding. Ziangahtile Kawlram kha ṭha zo in in hmu thlang. Democracy kan si kan ti tikah a hmin le rak si ngai fawn cu, cule an rinsan tukmi kan Pi Suu kha hruaitu a si zo tikah naingan takah hin sinhman taw democracy ngah vekin in hmu zo laklawh cu. Cumi a si tikah democracy ram rengreng an tathmanmi ahcun ram ṭha ti tathman a si ruangah democracy ram ah refugee um lo ti kha tathman dan a si. Curuangah refugee program tla a rung reh laklawh. Cumi le um nawn lo, hi Malay le refugee kan duh nawn lo ti vek vung um laklawh cun tlunnak ding la an sei hman. Inn lam ih va tlun ti ding cu rel lo. Sungkua mu ṭha ih mu khat cio suknak ding cu rel lo. Rengkun thlennak ding la an sei hman nei lo vek tla ih kan um pang ahcun tu ihsin thinlung nei takin um aw. Thinlung na nei lo le na um rei paoh le na khawl lo deuhdeuh ding. Nan zum maw? Cucu naingan sia dan a si. Thlen pek kum 3 tiang hrawng an fel. Inn lam khal an thei, an phone. Kuat thei lo hmanah ka pa, ka lo duhdawt tuk ka nu, ka lo kuat tum ding ho khawn ti. A rung rei deuhdeuh, an daih aw lo deuhdeuh, nupi an neih ruangah a si lo. An neih lo khal le an daih aw lo deuhdeuh. Ziangah thil ti dan an thiam deuhdeuh. Thlen pek ah an zuta ziang kha an thei lo. Zuta zete nan um rawl an ei an duh tawk men. Beer voi hnih kha nan in ih kum khat ah voi thum hrawng in kha nan duh tawk men. Kum 4 kum 5 an um cun thil ti dan an thei an le zekzek khang. Beer lawng an duh tawk nawn lo ziang an ti can te kha. In thei lutuk. A hmin ah ziang an ti sa kha, beer si lo mi kha. A siring kan dung i siapa, cuvek an in ṭheu can te na timi kha. Ziang ti, thaisong e. 99 thaisong. 99 tla vun bet lai lai. Kha si mai, khami ka duh rua lo, ziang ka rel. A ra suak ngaingai. Cucu na thin harnak dingah si loin thazaang ka lo pek duhnak sawn a si. Thinlung nei takin na ngah sunte kha ti ṭetto tein hawl aw. Duhdun hmang men aw hlah. Ziangahtile Kawlram ah nan ra tlung laklawh ding i zianghman a zin le nei laklawh lo. Hnaṭuan vun thawk dingin le mi khin ah an rak si zo laklawh, a zin nei laklawh fawn lo. Cumi a si khale, a sumpai zawng i a zin nan tlun thei lo khalen thiamnak pakhat khat tal nei tung au, rawl suan ti vek tal maw? Cumi a si ahcun tu Kalaymyo ah hmukkio thiam tla cu himi hmukkiotu zing in lakphak dawr hmukkiotu hi ting 1 le ti hrawng an ngah thlang cu. Zingpitte cumi zing ah 7, 6 le khuai hrawng a si nan ra kio duak hi 10, 11 hrawng cun bak men si cu. A thiam pawl cu. Asinain thiam lo i hiti an kio ciami mi cabuai ti va rektu hrawng khi cu tam cu nan hlawh lem zik lo. Curuangah ti duhmi cu pingia pakhat tal tlun aw. Sumpai na tlun thei lo khale pingia pakhat tal tlun aw. Rawl suan dan tla nan thiam le Kawlram khal tu hi a cangkang ve vivo i restaurant ṭha ṭha an din vivo i rawl meh a phunphun an tuah thiam le paisa tampi ngah theinak si. Wire lam vek tla na thiam ahcun electric a ngah rero zo, Tahan hrawng tla fitting tam tuk a um. A cu lo i sumpai le pakhat hman tlun cuang lo. Pingia le pakhat hman tlun lo, beer lawng rak tlun ti ve kha cun kan duh zik lo, kan ram kha kan lo duh zik lo. Laitlang nan ti borhhlawh maimai. A pin deuh maw? A pin deuh maw? Nan hua maw? Tawkfang. Ka bet nawn lo ti aw, tawkfang. Khaw ngaingai si mi pingia te tal tlun uh. Tuisun kan rawl ei lai ah na an rel rero i an nau le hrekkhat tla pingia tlun ding an nei ka lungawi zet cun ka lo cah duhmi pakhat cu thuzirhnak a si nain workshop ah maw, restaurant ah maw, wire lam khal na zir a si len nan pu le hnen na tlun hlanah certificate te kha dil tengteng aw. Kha kha nasa tukin Kawlram na thlen tikah na hrangah ṭha um ding. Ka thiam si lawm ka ti men ngai in ramdang ah ka zirnak ah himi te hi ka nei ti cun Kawlram i a zir suakmi hnakin ramdang i zir suak kha cu hnaṭuannak company ah ol takin an lo duh sawn ding. Asinain khami ticket a um lo cun na thiam viau khal a si len saya si ding khal kha na ai thiam lo pai kut hnuai saya kha mi kut hnuai sawn a um ringring khami te kha poimawh tuk. A cozah pi cun a let kha cuang lo men hmanah nangmah in na neihmi te kha company in zoh tikah tampi upatnak hmaizahnak an lo nei ding. Cu lo hi kum 10 na ṭuan in na thiam zet na expert zet hmanah khami ca te um lo len khami te kha ka lo cah duh cia tuisin. Curuah sumpai na tlun lo le pingia te tal ka tlun ding timi te tal kha cu nei aw, pingia pakhat rawl suan dan te tal maw pakhat khat kha hitawk hi, hitawk hi a um lo kha len mai thiamnak, kut thiamnak te vun hman duak i awt theinak ding te kha na rak tlun ke. Sumpai cu a rit tuk ke, nan pai cawk lo, rak tlun duh lo mai au. In zoh dan cu a va mak ve hi a saw. In ngaih lem lo maw si? Hihi taksa thil tuk ah in ngaisak men rak au. Thlarau lam thil cu a bang lo nain, himi te hi thil poimawh ngaingai. Ziangahtile minung leitlun kan nun sungah, taksa i kan nun sungah ei in hawl hi rak ṭul cu. Curuangah Kawlram khalah nufa kan neih khal a si le, kan neih lo khal a si le, pingia te kan rak tlun cun, hitawk i ra tlungmi hrekkhat tla, pingia tete an rak tlunmi an sawt tuk, Thailand lam ra tlungmi tla. Hi khua pakhat i kan kawhhran pa te tla Thailand ah um, paisa cu rak tlun lo nain, paisa ka rak tlun lo, ka nu le ka pa pingia ka rak tlun a ti tu ah, inn a sak rero i thir inn pek pawl kha cawl lo rori in ziangvek an tuahnak ding khalah an hmang rero i pingia rak tlun, paisa cu tlun thei lo nain cumi te tal kha nan thiam a ṭul. A pingia le rak tlun lo, a sumpai le tlun lo. Rangoon hrawng in, nu, Rangoon le Kalaymyo lak tonak, motor tonak ding in run kuat au, ti ve tlak cu. A kai na cang lo. Si lo sawm. Curuangah kei ei tlung sehla cuvek ka nei lo ngai lan seh khal na ti kha na thinharnak ding ka lo ti lo, tu sin zuam aw. Thinlung nei ten kum 3 te hman ṭan vun lo awla hi ka lo ti kha male hi tuihnu kum 3 bak hi kei refugee an on tla ka zum lem lo, boruak ka thlir ka zoh dan rero ah hin ziangahtile Australia le America lo hin refugee la ziamam tla an um lo, kan Pu Trump in len refugee hi nasa tukin hitin thla vivo thlang fawn tikah cule cumi karlak ah kan ram len ram ṭha zo ah democracy ram ah in rak tat mat lak fawn. A democracy ngaingai le kan hun ban laklawh lo, a laklawh kan si. Ruangah ziang kha si len chance timi te kha Bible kha i um kha caan hi a ṭhat lo ruangah ziang a ti, caan ṭha nan neihmi kha ṭha tein hman zuam uh, mi aa vekin um hlah uh a ti kha thlarau lam thil lawng a si lo. Taksa innsang din suahnak ding khalah hin kan caan neihmi te hman thiam hi a poimawh lutuk ti hi kan theihthiam a poimawh nasa. Nan thin a heng maw? Thanau rengreng hlah, siapa na run simi paisa khal ka khawl lo, pingia khal ka rak nei lo, tin na thanau hlah tuisin. Kei tla cun sumpai tampi nan khawl thei ding hi, hi tawk lam boruak khal in ka zoh rero tikah, phun dang ai rak ruat hlah uhla. Tui hlan i kum reipi rak um zo le cu thuhran. Tui hi kum hnih khat men ah cun tam lutuk khal nan khawl man ka zum cuang lo, cu ai cun pingia lam sawn kha laksuah nan tum ding, ṭhahnem nasa ding. Ziang kha si len kha kha ka vun ther lut ta i duhsak awknak a tum tuk ruangah. Le Pathian i tumtah dan ah cun hi Adam ah um loin Khrih sung i kan um ding hi Pathian i tumtah mi si nain minung kan rung suah ve tein kan duh khale duh lo khale Pathian mithmuh ah zo sungah kan um ti len Adam sungah. Cui Adam sung i ummi pohpoh cu Pathian thawn ṭhen awmi kan si. Cumi ah cun Satan hi a fim tuk i ka ti zo kha khaan pathum te a tuah. Zu khaan, milem khaan, Pathian biakinn khaan a tuah thluh. Milem pawl in le Khristian pawl kha zianghman ah in siar cuang lo. Kannih in le kan vun zoh i thlarau mit i kan zoh cun kan zaang a fak kan ti, thlarau mit hman nei hnai lawn. Thlarau mit in kan lo zoh cun ka zaang fak kan ti. Mai thlarau hman mit vang lopi khan ke. Cumi ah thlarau mit vang timi le sakhua biaknak mit vang timi hi a bang aw lo. Hitin ka vun tahṭhim ding, khua pakhat ah thlacam ka feh inn ah inntek te kha, "Ziangha thlacam nan duh?" a ti. Inntek nu a ding i, "Aw, thla kan cam duhmi cu hi a si, kan fale hrangah hin hleice in zoh awla hi kan fapa hi zing zan zu a ri ringring. A hmel hmuh khai kan paih lo nawn in a pianthar theinak dingah kan fapa zutama pa hi a pianthar theinak na thla in cam aw. A naupa hi cu tu tiang kan thu el lo, khawm ding kan ti khale khawm fel tein a um. A upa ro hi a pianthar a ṭul," a ti. Thla kan cam, inn pakhat kan va thleng. Cu ve ciahciah an rak si lala. Hung ding i ziangtin a dil ti len si. Thla an cam ding. Hi kan fapa hi kan thin i ti bang tuk. Fapa pahnih te lawng kan nei, farnu khal an nei lo, amah pahnih te lawng si lai ah. A u cu hi na hmuh ve. Biakinn khal thleng dah hlah, zu dawr ta rau hi a um ringring, bei a dong tuk. Thla an cam sak aw piantharnak dingah. Cun a nau khal hi kan thu el dah lo, a fel tuk khawm aw kan ti le khawm. Asinain a piangthar taktak cuang lo, a nau khal hi zu a in lo men, thlarau nun taktak a nei cuang lo. Hi khal hi nun tak a neihnak dingah Pathian in dilpi aw, thla in campi aw an ti. Pakhat cun zutama deuh kha cu inn khat cun piangthar lo an ret i, mi fel kha cu pianthar ṭul lo an ret men, kha kha ziang mit in an zoh ti le thlarau mit a si lo. Biaknak mit in an zoh i, zu in lo cu khawm awmi cu thar ah an ruat men. Asinain pakhat te sungkua cun thlarau mit an neih ruangah thil bang lo um. Pakhat cun zu a in ringring ruangah an fapa piantharter an duh. Ziangah piangthar lo i an hmuh, zu a in ruangah a dik. Hitawk i an fapa khawm ding caan i khawm an timi kha cu thlarau nun tak a nei cuang lo nain a upa vek hi zu a in lo ruangah piangthar an ret men. Asinain inn pakhat cun hi kan fapa khal hi a fel tuk, kan thu cu a lung nain milai dan ah zu khal a in lo nain nun tak a nei cuang lo, thlarau nun tak a nei cuang lo, a piantharnak thla in cam aw an ti. Curuangah pakhat cun biaknak mit in an zoh, pakhat cun thlarau mit in an zoh. Biaknak mit le thlarau mit hi a bang aw lo. Biaknak mit i zoh cun mi zu a in lo i fel tak i biakinn i a khawm i Bible keng feufi te um i thla a cam i lenglam hmuh theih sual zianghman a tuah lo cun, "Anih vanram a kai lo, ka so so kai nawn ding," an ti mai. Asinain Thlarau i ti zotu cun ziangtluk ih a fel khalen nuntak a nei maw nei lo timi kha Thlarau lamin an hmu thiam. Curuangah biaknak mit neih lawng a tawk lo, Thlarau mit rori kan neih ding hi Pathian a duh. Jesuh ih san lai ih biaknak hruaitu Farasi pawl kha biaknak mit cu an nei tuk si lawm. An fel tuk, an biaknak mit cu a vang tuk, asinain Thlarau mit an nei lo, an Thlarau mit a caw. Curuangah Jesuh in ziang a ti, hruaitu mit caw, mitcaw in mitcaw a hruai len khamnak a tla ding. Horkuam ah an tla ding a timi kha si. Kha pawl kha zu tam an si lo so khaw. Biaknak ih fel tuk, dan 613 thlun, rawl ul ih zarh khat ah voi hnih thlacam thei, ku ṭunan tiang, pu ṭunan tiang rori ṭhen kha ṭhen kha pe fek fek, sum le pai cu rel aw hlah. Zarh khat ah rawl voi hnih ul thei, tu lai piangtharnak hman in thar sawn. Asinain Jesuh in Thlarau mitcaw a ti. Cumi ah khan thinheng, ziangso kan mitcawtnak, hi tluk ih kan fel, kanmah hman hi tluk maw si an ti Jesuh kha. Jesuh cun biaknak mit men in a zoh lo. Biaknak mit ih zoh cun soisel ding a um lo. Nan tawk riai, nan thiam riai, nan ṭha riai, hiti ding rori ti tlak a si. Asinain mitcaw ti, ziangha mit a cawt? Hi taksa mit si lo, an thlarau sunglam mit a caw. Curuangah thlarau mit van taktakter hi Pathian in tummi a si. Adam sung ih ummi pohpoh cu thlarau lamah mit caw. Biaknak ah taima em em, zuam em em, thlarau mit caw. Pathian ih tumtahmi cu Adam sungah um nawn lo ih, zo ah? Khrih sungah. Ke, Noah te sung kha kan vung kir duak ding, tuizan cu tuan tein ka lo ban ding khawmkhawm. Noah te sung kha tilik lai ah khui ah an um? Lawng sungah. Lawng kiangah maw, lawng sungah? Lawng sungah. Khai tilik sung ihsi an luatnak ding ih Pathian ih pekmi rundamnak cu lawng a si. Tuihsun ni ahcun Pathian in in pekmi rundamnak ding hrangih lawng cu minung ih kut tuah cawpmi lawng a si lo. A Fapa Jesuh Khrih hi si in pekmi cu. Curuangah lawng sung ih ummi lawng an him vekin mi zokhal Khrih sung ih ummi lawnglawng hi kumkhua in a him dingmi an si. Khui ah na um? Nan thil a hlo dah maw? Hlo timi cu ziang a si? Um nawn lo. Um nawn lo ve. Um cu me. A um nain a umnak kan thei lo, kan hmu lo. Kha kha hlo kan ti. Kan hawl rero ih kan hmuh nawn lomi kha hlo kan ti. Pathian in lei le van ah hmuh lomi a nei maw? Ziangkim a hmu maw? Asile Pathian hmai thil a hlo thei maw? Pathian hmai thil hlo timi um thei maw? Asile thlarau hlo kan ti, mi hlo runsuahnak dingah, thlarau hlo runnak dingah kan ti, rau hla pai kan ti rero hi a um thei maw? Pathian in ziang hmuahhmuah hmuh cun kan hmuh keukeu cingin thil hi, hitawk ih ummi kan hmuh keukeu mi hi hlo kan ti dah maw? Asile Pathian in ziang hmuahhmuah hmuh a si ahcun a hmuh cing hin hlo ti vek um thei maw? A si ahcun thlarau hlo e, minung hlo e, mi hlo runsuahnak dingah kan ti rero hi a man maw? Luk 19:10 in cawng uh. Mi Fapa cu a hlomi hawl ding le rundam dingah a ra a si. Jesuh in mi hlo a hawl maw? Hawl. Asile Pathian hmai hlo timi um thei maw? Um thei tinak si. Asinain minung ih hlo kan timi le Pathian ih hlo a timi a bang aw lo. Minung ih hlo kan timi cu kan hawl rero ih kan hmuh nawn lomi kha hlo kan ti. Pathian cun a hmuh keukeu mi kha a si len. A Fapa Jesuh Khrih sung ih um lo ih Khrih leng ih ummi pohpoh cu Jesuh ih kiangte an um khal le hlo a ti thotho. Kannih cun kan hmuh le hmuh lo in hlo le hlo lo kan tah. Pathian cun Jesuh Khrih sung ih um le um lo kha an si. Curuangah tuizan ah Jesuh Khrih sungin a um hrih lo a si ahcun pulpit ah na dam sung to in necktie thawn dingin pulpit cum rero khal awla Jesuh ih sungin a um lo ahcun biakinn sungah na hlo tinak a si. Adam kha ziang hmuan ah a hlo? Eden hmuan ah. Pathian in khui ah na um a ti lai ah khan khui ah rak um? Eden ah. Eden ah um ti cu kan zaten kanmah hman in kan thei, Bible kan siar. Pathian sinsin cun a hmu tuk. A taksa cu Eden ah um ti a thei nain a thu sungah um nawn lo. Curuangah khui ah na um a ti. Cuvekin biakinn sung ih um rero si, hlo thotho si a theih maw? Thei. Zu dawr ih hlo maw, biakinn sung ih hlo ha hmuh har deuh? Biakinn sung ih hlo. Zu dawr ih hlo maw, biakinn sung ih hlo pawl ha hmuh har deuh? Biakinn sung ih hlo. Ziangah? An fel zet an. Hlo ah an ruat aw lo, hlo thu rel le an thin. Daiten um, Sunday school hman na kai hlan in hruaitu ka ṭuan zo. Nang nauhak atu cem minung mani ti ni ten si lo, nannih mi nan hruaitu nan hun si. Nan hlanah kum ziangzat ha hruaitu ka rak si zo, na thei maw? Ziang ha cucu piangthar lo i ret. Poi tuk. Curuangah Jesuh Khrih sung i um lomi pohpoh cu mihlo. Lawng kiang te i ummi, lawng nai te i ummi, maw hlak i ummi ha thi ti lika. A kiang te, lawng kiang te i ummi maw, tilik lai ah khan thi deuh hlak i ummi. An bang aw maw? Bang aw. Cuvekin milem bia pawl cu Jesuh sin an hla maw? Hla tuk. Khristian hrekkhat cu zo kiang te an um? Jesuh kiang te an um nain a sungah an um lo. Curuangah a kiang te an hlo kem? Hlo thotho. Tuizan ah khui ah na um? Thlarau lam i hlo cing khal i van khua le ti i um kan si kan ti ahcun kan um lo nasa ding. Poi tuk. A si le sayapa, cui mihlo pawl cu ziangtin sawn um? Kei hi Jesuh sungah maw ka um, a kiangah saw ka um ti ka thei lo. Kan thei awknak ning kan vun sim ding. Tilik a rung san pohpoh le Noah te lawng cu ziangtin um? A sang deuhdeuh. Curuangah Noah te sung khat lawng sungah, "Ei, kan lawng a pil pang ding," ti an thinphan nan zum maw? Hnangam tuk in an um. Tilik a sang deuhdeuh, leitlun mi an buai deuhdeuh, an thin a phang deuhdeuh, hi can a rung kim, sang deuhdeuh, an buai deuh, an thin a phang, Noah te sung an lungawi deuhdeuh. Cuvekin Khrih sung i um zomi cu leitlun ah harsatnak a phunphun a tam deuhdeuh le van khuapi ka nai deuhdeuh ti an thei fiang i an lung a awi deuhdeuh. Asinain Jesuh Khrih leng i ummi pawl cu, "Pathian na zum maw?" ti sehla, "Zum e," an ti. Zum ti cikin i tawk ah, "Ei," ti sehla, "Vanram te hi ka kai ngaingai kei maw? Kei hi Pathian in te i ngaidam ngaingai pei maw?" Hell ram thu an ruah le an ṭih si, hell ram ka tla lo ding le an ti ngam lo. Vanram thu an vun ruah le kai an duh si, ka kai rori le an ti ngam lo. A laklawh in an um. Vanram kai cu an duh maw? Duh. Asinain ka kai rori ding timi ti ngamnak an sungah a um lo. Pathian zum cingin hell ram tlak an phang maw? Pathian zum cingin vanram kai lo an phang maw? Cuvek hi a um thei maw? Malaysia i kan Laimi lakah ten um kem? Pathian zum cing i hell ram tlak phang thotho. Nang Pathian na zum maw? Aw, zum e. Hell ram tlak te na phang. Pheh thu lo cun kei thih menmen hi ka ṭih lo pi, ka beidong taktak tla cun thih hi ka duh sawn nan hell ram ka ṭih ruah si na ti. Pathian zum si hell ram tlak phang ringring thotho. Mi nan kawh tikah keimah ka um ve ding ti si, vanram kai lo phang thotho. Jehovah Jireh tu maw cawk Pathian ti si, thluasuah don lo phang thotho. Ziangkim aiin Jesuh ka duh sawn ti si, leitlun kai ṭengṭeng. Thlacam rero. Thinbang reh cuang lo. Khawm aw ringring. Hell ram ṭih thotho. Jesuh le duh, zu le duh thotho. Vanram kai le duh, thuphan per le duh thotho. Hell ram tlak le duh lo, sual le thlah thei cuang lo. Jesuh le hi lo ah thlah siang cuang lo, vanram le duh ṭengṭeng, Jesuh le duh, zu le thlah siang cuang lo, leitlun le kai thotho, Jesuh le pawk duh thotho. Pathian thin a nat zia hi ka vun sim ding. Na duhdawt zetmi na nupi kha na ṭuan ṭhimnak ah na ra tlung, sangka na vun king, ong duh lo mi lo, min ciam vun ong, ihnak khaan ihsin a ra suak cia, tlangval pakhat ra suak tel ve. Na thir rori, na thir, na thin heng tuk. Tokham ah a vun to i, tlangval pa kha kiangah to, a vun to lawng si lo, a vun it bet i nan nui cawn parah nan nu na sam te tin rak ti bet sehla. Cumi kha va hmuah awla pa hmuahhmuah ziangtin hang an um ke. Pakhat pa ka sut i, saya pa zaangfah ten a su khan i sut awla ka ruah ve. Ka mitthli a thim thluh a ti. Cu rori sawk ah ka lo sut lo kei cu ka ti. Hiti na vun ti tahṭhimnak ah na min hmu ro nan nun kha pa i a cawn parah a lu a vun ret i kha pa sam te nan nun hitin rak ti sak ve cu cun. Na thin hi ka lo that lawlaw ding, na ningzak lo maw ka min hmuh tiang ti. Aw, papa, ziang so na thinheng viau i, hi pa ka duh ruah nang ka lo duh nawn lo cuang lo pi, nang tla ka lo duh tuk, anih tla ka thlah siam lo pi. Pahnih in kai sehla zawi pa i fa so duh ding. Cutikah kan thin hi a kekkuai thluh ding. Cuvek ciah in Jesuh le thlah siang lo, thlah ngam taktak lo, leitlun nomnak le kai ṭengṭeng thotho, zu le duh thotho, Jesuh le duh thotho, cuvek i vanram kai theih sehla mi hmuh an kai pei cu. Khavek i vanram kai thei awkah Satan hman a kai ve kei cu. Satan ruangah hmaton in thu va sut sehla Satan hi nang hell ram tlak maw vanram kai han a duh ti au le ziang a lo ti ding. Vanram ti maw ti kei cu ve in vanram cu duh thotho si nain mibum a thlah siang lo. Cu menna sual tuah a thlah siang lo menna vanram kai duh lo a siang lo. Zuri pa hiti um rero khal, ka rual, nang hell ram a vanram va ti la. Yes, rel ṭul. Vanram pan te lo ti thotho ding. Vanram duh cingin zu a duh maw? A pahnih na duh kop maw? Na nupi in tlangval pa thawn hiti lo kai kop seh, na thin a dat ding vek, Pathian thin hi kan ti na hau kho. Cucing cun ka piangthar lo ti le duh lo. Duh lo. Cucing cun nan nu kha ti um cing khan ka thianghlim tuk lo ti sehla. Cuvek a si tuizan ah. Ngate kai ding cun tlangpar i feh ṭul si lo maw? Si lo. Ngate hawl ding cun tlangpar ah ngah maw? Ngah lo siang tu na hawl thiam khal le ngah lo siang a. A umnak hmun si lo pi, a umnak cu tiva a si. Ngate kai ding cun tiva pan a ṭul. Cuvekin kan rak cawk ding. Pathian in kumkhua nunnak in pe zo. In pe leh ding maw in pe zo? Pe zo. Cui nunnak cu a Fapa sungah a um. A Fapa sungah a um. Kumkhua nunnak cu khut zo sungah a um? A Fapa sungah. Fapa Khrih sungah. Curuangah kei Khrih leng ka um ahcun kumkhua nunnak ka duh rero khal le a ngah lo. Kumkhua nunnak cu Khrih sung lawng i um ruangah kumkhua nunnak co ding cun Khrih sung i ka um ve tengteng lawngah kumkhua nunnak thawn kan tong ding. In rak cawk u. Keimah cu, keimah cu lam le, lam le, thutak le, thutak le, nunnak ka si. Nunnak ka si. Jesuh in lamzin ka si, thutak le nunnak khal ka si a ti. Ziang lamzin a si? Lamzin ka si a ti tikah Jesuh in ziang lamzin a sim duh? Tuikhual tlawnnak lamzin hi si maw? Si lo. Nunnak a si lo le vanram zin. Cu si ahcun mi Jesuh sung i um hnuhnu cun vanram zin a ṭhelh kem? Ṭhelh lo ding zi a ti le keimah cu lamzin titu pa i sung i um hnuhnu cun vanram zin sungah um zo tinak si. Sinain Khrih leng i um hnuhnu cun vanram feh duh rero kan sehla a thih hnu ah si lo, tuisin lamzin a ṭhelh cia. Ziangah vanram zin cu Khrih lawng a si ruah, Khrih sung i um lo i Khrih leng i mi a um hnuhnu cun a thih hnu ah vanram zin a ṭhelh ding a si lo, tuisin a ṭhelh cia zo. Khrih sung i ummi lawnglawng hi vanram zin sung i ummi kan si. Curuangah lo ziang Pathian Adam khui ah na um a timi kha thupi tuk, khui ah na um. Adam ah maw Khrih ah na um timi hi thupi tuk. Asile ziangtin Adam sungah um nawn lo in Khrih sungah ka um thei ding timi kha Pathian a rem a ti len thaizan lam ihsin kan rak zir thlang ding. Adam sungah um nawn lo i Khrih sung i umnak ding thuthuk kha thaizan ihsin kan zir thlang ding. Nan zir man kem? Zir man uh, caan pe uh, zan na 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 cu. Culei ah hi fellowship in an lo duhsak tuk i atu a pian fehnak ding an lo tum ding an ti ve. Mah lawngte kiang nai tuk vek kha cu, 50 lai vek kha bill ciamam an hau lo maw? Ke feh theinak tiang tiang kha cu, ke feh man tiang nan lak ahcun, nan bill ahcun a poi tuk ding kha cu. Ke feh man tiang nan bill cek a si ahcun nan kai sin ta si kan lo thun law law ding. Nan thin a heng maw? A ṭha, nan tlai tluang tuk, a nuam tuk. Mi tlaitluang hnen i thusim hi a nuam. Cu lo le hrekkhat cu maw, thu tlaitluang te vun sim khal a si, a kerkawi sawm khi. Hiti lawng i kawi hi cu si a lai. Khiti le, khiti le, khiti le. Ti ngaihnak a um lo, kan ṭong ah ziang an ti. Anih cu aipi le aite nei ti. Aipi le aite nei khi, aipi le aite nei ti cu nan thei maw? Tahthimnak le an ai suah le biak cawk lo mian ve ciamam. An ai suah lo le pah that si ki ton awk kha le mi zoh kha an tum lo. Kha vek kha aipi le aite nei. Cucu a si a lai hrekkhat cu ai sarih tla an nei cu. A lung a awi mang ti zong le a rak thinheng man. Ziang ka ti so huan ding thinheng ti zong le tawkfang le ai ti hla ti kha le ai ka rual e ti. Kawfang ton awk kha le duh lo. Na tho ṭha maw? Tho ṭha lo. Beidong thlak ko. Kannih lakah cu cuvek kan um lo si lo so. Curuangah Jesuh Khrih sungah ziang a um, kumkhua nunnak. Cu lo te kan zoh ding. Mi zokhal kan cawng ding. Mi zokhal. Mi zokhal. Khrih sung ih a um ahcun. Khrih sung ih a um ahcun. Sersiam thar a si. Sersiam thar a si. Thil hlun hmuahhmuah. Thil hlun hmuahhmuah. A cem thluh zo ih. A cem thluh zo ih. Ngai hman uh. Ngai hman uh. A thar thluh zo a si. A thar thluh zo a si. Khuitawk ih um le ti. Khrih sung ih um le. Curuangah piangthar kan timi tla hi thil dang a si lo. Jesuh Khrih sungah ka um timi nun taktak ih theihfengnak a um kho. Jesuh Khrih lengah pianthar timi a um lo. A um lo, a um khal le a ṭuh. Jesuh Khrih sung lawng ih ummi kha mi thar a ti. Lomedika Khrih dawt nai ti simi in a tikpiupi dawt ta to a phit. Mi tu pawh Khrista a um cun thil siam thar a lo ni ta. Jesuh Khrih sung ummi cun ziang a ti, thil hlun hmuahhmuah. Ka duh tuk. Jesuh Khrih sungah thil hlun pakhat hman a um lo. Adam ihsi a ra suakmi thil hlun kha Khrih sungah a lut thei ve lo. Curuangah Khrih sungah ka um ti si, thil hlun lawnglawng, lamzin hlun lawnglawng thlun ringring, Khrih sungah ka um hmuah ti si, Adam ih suakmi thil hlun lawnglawng ih mawn rero mi ti a um thei lo. In ngaithiam uh, ka vun sim ding ih, na zun na thawh tikah, na thawh zomi na zun kha ziangtik hmanah na ser nawn lo, tham kha na tum lo. Ai, ka zunte, ka lungleng tuk ding, ka lo tlansan thei lo ti a um lo. A rangrang in kan tlansan ci. Ziangah kanmah ihsi a suah ve tein kannih thawn kan sain nawn lo. Cuvekin sualnak, ṭhatlonak ten um hi, hi Adam sung ih ummi pawl in tuah rero ko hai seh. Khrih sung ih um zomi cu khavek thawn kan pehzom aw nawn lo, kan thuanthu a tel nawn lo. Kannih cu Pathian in Khrih sungah mi thar in ti zo ruah, thil hlun thawn kan sai nawn lo, ka phiat thei lo a si lo, ka sai, ka sai nawn lo si mai. Kei tla tu cu ka nauhak lai ka rak duh duh thawn, ngapi thawn kan ṭhen aw vuar ka lungawi dan cu leilung tluan ih ka ṭhenmi hmuahhmuah lakah ngapi ka ṭhen tluk hi nuam hi um lo. Ka nauhak lai ka rak duh tuk cu. Asinain tu cu ngapi in i thihsan, kei khal in ka thihsan, kan bye bye aw. A rim ka theih hmanah khin sorry. Ka kaa hin lut ding si nawn lo rengreng ti ka ciang, anih khal ka kaa luh a duh nawn lo. I duh nawn lo, anih khal in a hlanah cu keimah lawng in ka duh lo, tu cu anih khal in i duh nawn lo. Kan ṭhen aw vuar vi, ka rel duhmi ziang si, mi zokhal Khrih sung ih um cun Satan ihsi suakmi thil, Pathian ziaza thawi a mil aw lomi, a kal awmi thil hrimhrim kha a cem thluh zo a ti Baibal in. A thleng aw men a si lo, a cem thluh. Cu si ko. Ai, ti lo in ka um thei lo si lo. Dawk phah phah lo in ka um thei lo si lo, a si lo. Na um thei le thei lo a si lo. Na ṭhen aw zo, Khrih sung na um taktak ahcun kha thawn nang kha na sai nawn lo. Nang ih ta a si nawn lo. Kha cu zo thaw zong an pehzom aw, Adam sung ih ummi pawl thaw ta lawng a si. Adam sung ih ummi pawl lawng ih ta a si. Khrih sung ih ummi pawl ih ta a si nawn lo. Khrih sung ih ummi pawl cu vanram thaw lawng kan pehzom aw si. Pathian sunglawi seh. Amen. Pathian in tumtahmi cu Jesuh Khrih sung ih um ding a si. Jesuh Khrih sung lawngah kumkhua himnak um. Lei le vanpi a siatral hmanah, ni khatkhat ah a siatral ding Baibal in a ti sinain, Jesuh cu kumkhua in a hmun ding. Curuangah Jesuh sung in a um ahcun lei le vanpi siat khan sehla kan hrangah phan ding um lo. Curuangah kumkhua himnak cu Jesuh sungah kan himnak lung Jesuh a si, thlisia a hranah kan beunak kan ti rero kha himnak, kumkhua himnak cu Jesuh Khrih sung lawngah a si. Curuangah a kiang men a si lo, a sung rori kan um ding hi Pathian in tumtahmi a si. Adam sung ih ummi cu Khrih thawn an ṭhen aw, Khrih sung ih kan um ve tein Adam thawn kan ṭhen aw ve thung. Curuangah khui ah han a um. Hitawk in a um sungah cun Pathian thawn ton awk a theih lo. Cucu na fel lo ruangah a si lo, na fel zet ding nain fel zet khan sehla a ram hrimhrim hi Pathian thawi ṭhen awmi ram a si ruangah um tlang a thei lo. Hitawk sung kan um ding hi Pathian in tumtahmi a si. Asile ziangtin so Adam ihsin suak ta lo in Khrih sungah um a ngah lo, ka paih nawn lo ti menmen a ngah lo. Hi Jesuh hi, hi tawk hi luh lawnglawng a catuan himnak a si. Adam ih um sung pohpoh ah thiamco a thei lo. Hitawk hi Jesuh hi Khrih sungah. Asile ziangtin so Adam ihsin ka suah ih Khrih sungah cun ka um ding timi kha Pathian ih caan ṭha in pek le thaizan lam ihsin hmaizarh sung hi thu hi kan rak zir thlang ding. Satan sal ihsin luatnak thu kha kan rak sim thlang ding. Curuangah a thupi tuk. Ra aw, na caan pe aw, har zet ding, na hnaṭuan a buai zet ding nain ra pe ṭenṭo aw. Ṭongkam hnih khat te men in Pathian in kumkhua nunnak a lo pe thei, na nun a lo thlengsak thei si ti hi sim ka duh. Kan dungah ka rat hlante Rangoon ih visa ka hngah lai ah America ihsin pacang note pakhat in in rak phone in, "Lo biak ta ka duh, duak a ngah kem," ti ngai e, "Tetti ka lo phan ta duh," ti ziang so. Nikum ih Singapore na feh ih na sermon te kha ka hnaṭuannak ah, kei hi ka umnak ah ka pu le hnaṭuannak khaan te pakhat in pe ih, cutawkah hna ka ṭuan, hna ka ṭuan phah in ka vun ngai, ka vun ngai ih, rundamnak thu na simmi kha ka lungawi tuk ih ka mitthli a rung tla ih ka room sung rori ah ka um thei nawn lo, ka lungawinak ruangah ka mitthli a rung tla ih inn ka thleng cu kan nu hnenah ka sim ih kan nu thawn Pathian hnenah thlacam tlangnak tla kan nei ih na sermon ka rak ngai ngahnak zarah Pathian in a rundamnak fiang te i theihter ih ka lungawi tuk lawmmam a ti. Lungawi thu rak sim rero tu khal hi live in rak thlah uhla ka duh lutuk nain si a ti. Kan rak thlah thei lo khalen ti dan dan kan rak hawl leh ding ho ho ka ti. Sim duh sawnmi cu Thuthang ṭha hi thei tam ciamam tla si cuang lo, kam hnih kam khat te khal in na nunnak ah nasa takin Pathian in hna a ṭuan thei. A ngaingai cun a thla te lai camping kan nei kan ti hmanah rundamnak kan vun fengnak cu ṭongkam hnih khat te thotho si. A zate a thla te in zirhmi kan by heart thluh ruah si cuang lo. Asinain ziang zawnte ah nang Pathian lo fiangter ding ti kha kan bang aw cio lo. Kei cu khami zawnte, khami Baibal cangte si ka feng ti hi kan bang aw cio lo, thlarau hnaṭuan dan. Curuangah thaizan ah Pathian damnak in pek len Satan sal ihsin luatnak thu kan sim thlang ding ruangah kan zaten tuan deuh te rat kan tum kei. Cule tuan ten ka lo banpi ding nan hnaṭuan bang ka thei thiam. Rei lo te kan sim kei, pakhat le koi sung hrawng nai pahnih sung lo khal. Cule min sin kan ding khan khat khan kan feh sawn ding ti kha atu zan ah hun sa pah ka duh. Rundamnak thu vun zir zawng in Satan in a phunphun in hna ṭuan duh ngaingai. Khawm va puk zawng ciah nupa vun to aw duak ti vek. Thungai hau khaw, hi sual thu muah zir thluh zo lellel, rundamnak vun zir si zawng ciah inn leng ti vek neih laklawh. Khawm lo ding zawng ih inn leng ra ti vek kha hnar ngam aw. El ngam aw, in ngaithiam aw, tuizan cu khawm kan duh ti mai aw. Kha kha Pathian ih thlahmi si hlah khaw. Thungai, khawm nawn ding zawng ih inn leng neih khi Pathian ih thlahmi an si nan zum maw? Zum lo. Nan zum maw? Kei cu ka zum lo lawlaw. Zo si mawi thlahmi an si ding. Curuah el ngam mai a ṭul. Cun na pasal thawi thukam el awk ding khawm zawng ciah ka tong zo cu ṭheu in, sual thu kan zir, kan zir ih rundamnak zir an hngakhlap zir, a cu an zir zawng vek ah nupa rak to man tuak an buai. A midang ih to dah lo an buai, khawm duh nawn lo ihkhun parah in len len. An pa le mah te lawng rak khawm le ngaihnak um nawn lo. Satan ih le kha nupa to a cing in maw nan khawm ke? He, to a cing ih khawm tla si, siang kha si zuang lo, rak ti bet lai cu an thinlung ah. Satan in phunphun in hna ṭuan ding nain nehtu Pathian a si. Thaizan ah tawlawng le kan duh. Kan zate hrangah Pathian thluasuahnak in peksak seh. Amen.